rang dậu mau nong bay ang babro pami financial rang dậu mau nong bay ang babro pami ani palirasi onu suya omotongi dut cha kau ha nang paran bro no tui kai la hoi nai boya ken no ang le so le la hoi nai ang la ni trong khe na ho chakri nang nai ang la ni trong khe na ho kla ka hom nang nai sok trên bên ni kazawalama sok trên bên ni kazawalama joto ham yo mo ang le nung nori ha kapang maya bui ang le nung nori ha nai krati o phai la ha nai krati o phai la ha nang paran bro no tui kai la hoi nai boya ken nung no ang le so le la hoi nai nang paran bro no tui kai la hoi nai boya ken nung no ang le so le la hoi nai Jokon tolbong ma sikla sok nang mi nil bai tau sa de bulye tong lai na Jokon tolbong ma sikla sok nang mi nil bai tau sa de bulye tong lai na Toya hane trong phai nai ne nong bai tong ni hiye Toya hane trong phai nai ne nong bai tong ni hiye Manorotang tang manorotang tang financial rang dậu mau nong bay ang babro pami financial rang dậu mau nong bay ang babro pami ani palirasi onu suya omotongi dut cha kau ha nang paran bro no tui kai la hoi nai boya ken no ang le so le la hoi nai nang paran bro no tui